ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujasi'i radhiyallahu anhu. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam khotbah dzata yaum. Iku khutbah sapa Nabi dzata yaumin ing siji dina. Faqala mengko dawuh sapa Nabi fi khutbatihi ing dalam khutbahnya. Dawuh inna rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltum mimma alamani fi yaumi hadza. Inna rabbi satemene pangeran ingsun amaroni iku ngutus sapa rabbine ing ingsun. Anu alimakum ing yen mulang ingsun kum ing sira kabeh mimma sanging apa wae jahiltum kang bodho sira kabeh. Mulangno mimma sanging ilmu pemima sang perkara sang ilmu alamani kang mulang sapa rabbi ni ing ingsun yaumi ing dalem dina ingsun hadza ikilah yaum. Kullu malin nahaltuhu ibadi halalun. Niki hadis qudsi. Utai saben-saben kepemilikan nahaltuhu kang maringi ingsun ku ing mal ibadi ing boro-boro kawula ingsun. Iku halalun tak halal no. Master di mana maful. Iku halalun ku tak halal no. Wa inni lan sak temen ingsun kholak iku gawe sapa ingsun ibadi ing pira-pira kawula ingsun. Tak gawe hunafa ingkang berkecenderungan baik. Nah, iki kuna maknane ingkang condong. Maksudnya condong iku berkecenderungan baik menuju kebaikan, berkecenderungan baik. Kullahum yaskaban ibadi. Wa inna sayatina lan sak temen pira-pira setan iku atat gum iku nekani sapa sayatin gum ibadi. Fa adallahum. Mongko nyesatno sapa sayatin antinihim saking tatanane ibadi. Ya tatanan utawi agama, tatanan. Saking tatanan utai agamane ibadi. Wa haramat lan ngaramno sapa setan alihim ngatasi ibadi mak ing apa wae. Halal tu kang wis ngalal ingsun marang ibadi. Wa amarat jumlan perintah sapa sayatin gum ing ibadi ayisri ko yen to nglakoni sirik sapa ibadi di kan ingsun. Ma ing perkara lam unjilkan ola nurono ingsun bihi klan masultanan ing hujjah ing argumentasi. Suma inna wa ta'ala mongko nulis atmene Allah azza wa jalla iku nagara iku ningali sapa Allah ilal ardi maring bumi. Allah ningali ning bumi fama qatahu mongko mengkutuk membenci sapa Allah mongko bedu sapa Allah atau mengutuk sapa Allah hum ing manfil ardi. Arabahum ya bangsa Arabe manfil ardi wa ajamahum lan agame manfil ardi. Illa bakoya kecuali pira-pira sisa min Bani Israil saking Bani Israil. Niku zuriyat Yakub. Wa qala lan dawuh sapa Allah ning Kanjeng Nabi Muhammad balik ning Nabi Muhammad. Inna ma ba'astu kan sing utus ingsun ka ing sira li abtalia ka supaya nguji ingsun ka ing sira. Wa abtalia lan uji sapa ingsun kita kan sira. Wa anzaltu lan nurono ingsun alika ing atase sira Muhammad kitaben ing kitab. Kitaban ing barang sing kena ditulis utawa kitaban ing napa ya catatan sing ning Lauh Mahfuz. Maknane arep kula kitaban ing kitab sing kena ditulis utawa kitaban ing kitab sing ning Lauh Mahfuz. La yakhsiluhu kang ora menyentuh basuhu ing kitab apa al-ma'ubani. Lauh Mahfuz utawi bisa ditulis. Takra'uhu maca sira Muhammad ing kitab la iman halitu ruwa lan halitani. Suma inna wa ta'ala mengkono wisatuna wa ta'ala wa amarani kutus sapa awan ingsun an Afrika ento ngekeki peringatan ingsun ngobong manane ngekeki peringatan ingsun Quraisy wong Quraisy. Fakultu makut mongko matur sapa ingsun ya Rabbi duh pengiran ingsun izan nalikane napa ikhraq Quraisy napa an Afrika Quraisy. Ya lagu bakal padha nyincang padha mutus utawa padha ngetok sapa Quraisy rok ing sira ingsun. Saya dahulu mongko dadekno sapa Quraisy ing rok si khubzatan ing roti. Dipincang. Faqala mongko dawuh sapa Allah istakhrijum kama istakhraju kawasi. Istakhrijum. Ngetokno sira Muhammad ing Quraisy kama istakhraju kaya lan usir sapa Quraisy ka ing sira. Waqsuhum lan merangi sira ing Quraisy subsika mongko maduri perang ingsun ka ing sira wa ansik alaihim. Lan nglakoni infak sira alaihim ngatasi fasanun siku alika. Wa paslan nugasno sira jesan ing tentara nampat khamsan amsalah. Yang 5 amsalahu kang sepadane jes waqatil biman atau akalan sing repot. Ini termasuk dawuh pangeran tekan hati. Waqatil lan kudu wani perang sira. Wani perang sira, wani bermusuhan sira. Biman kelawan ngajak wong atau aga kang taat sapa man ka ing sira. Kowe merangi man ing wong aso kang maksiati sapa man ka ing sira.
Lawa ahli jannati ahli swarga iku salah satu muk telu. Ini ku sultan dan muksid. Wong sing di otoritas sing di kekuasaan muksidon ingkang adil. Muwafaqun tur untuk taufik mutasaddiqun tur gelem bersedekah sing wa rajulun lan wong lanang rahimun kang akeh welase rafiqul qalbi kang alus ati. Likul lidhi kurba maring saben-saben kerabat wa muslimin lan maring saben-saben wong Islam. Nomor 3 wa rajulun lan wong lanang atifun kang wiki sing ora kemrungsung men. Fakirun kang fakir. Duwe iyalin kang duweni pira-pira keluarga mutasaddiqun tur seneng sedekah. Lawa ahli nari te ahli neraka 505. Addoe rupane wong larat, gembel to wong larat. Alladzi la dinala. Larat ning stasiun gak jelas gak ibadah ka opo ganggu wong tok. Addoe alladzi la dinala. Waladina lan termasuk wong akeh gungkang teladina fikum dan sira kabeh ku tabak wong anut. Maksude wong sing kok bui, sebagian liwat sing kok bui. Tabaan sakaya ya. Layak tahuna ahlan yo ra di komitmen ning keluarga. Kok kawine ning dalan-dalan jadi ra jelas anake, ra jelas bojone ketemu dalan. Wala-malan ya ora golek dhuwit, angger dhuwit dintekno ya ora kepen duwe omah, ben duwe tanah pokoke tak muripe. Wal khain lan wong sing tukang khianat. Khain iku sapa Allah di rupane wong layak kang ora samar, ora lagu kedhe wong apa tomaun, apa rasa tomak. Manane apa wae ditomaki. Wa intak kau senajan tu barang sing cilik ilah kono kecuali nyanati sapa khain kuwi. Lawa rojulan lan termasuk ahli neraka wong lanang lais fihu kang ora isu-isuan sapa rojul wala yumsi ila wa kecuali te rojul itu yuhajuka. Iku bodoni sapa rojul ka ing sira an ahli ka sing ahli sira pamalika lan sing sira. Pada kala lan nyebut sapa nabi al-bukhla awil kisba wasan tatir wasandir al-fahish omongan-omongan. Jadi coba jadi sindir, bahasa Arab itu sindir, sadir itu maknanya pertunjukan pornografi itu sindir itu apa? Sadir, ada satron gini. Wa akhrajahu aidan musliman nasai kada fi tafsir ibni Katsir. Mun bawa tafsir ini. Wa akhraja Ahmad wa Tirmidzi wal Hakim wal Baihaqi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala Sallallahu Rasulullah al-Asra summa qama khatiban falam yada se'an mengkorani gal sapa nabi se'an yakunu ila qiyamis sa'ah illa akbaru nabi. Kecuali nyritakno sapa nabi ing mabihi hafidhahu man hafidhahu. Ngapallahu ing gawe nabi sapa man wong hafidhahu wa nasiyahu man nasiyahu. Wa kana fi ma qala amma ba'du fa inna dunya mongko sak temene dunya khadiratun niku ijo manane dadi mripat ijo kemuter man. Kulwatun termanis manane serba manis. Wa inna wa lan ta'ala wa ta'ala mustakhlifakum niku zat sing ngangkat khalifah sira kabeh ya ing dalem arep. Pada akhirnya panazirul mengkote Allah itu posisi sing tukang evaluasi, tukang nilai. Kaifa hale kaya apa tak malum. Diberi otoritas kalian kemudian Allah sing nilai kaifa tak malum. Sataku mongko wedi yo. Waduh. Ane wedi rapat. Sataku mongko berlaku takwa sira kabeh. Mongko memperlakukan takwa sira kabeh adunya ing dunya. Wataku lan memperlakukan takwa sira kabeh an-nisa ing urusan wong wedon. Ora kok ngeduwi mboten nggih. Pokoke nggih ngoten. Fa inna awala fitnati Bani Israil mongko sak temene awal percobaan Bani Israil iku kanat ana apa fitnah iku bin nisa ing dalem masalah wong wedon. Ala ilingo ina Bani Israil sak temene Bani Israil kuliku den ciptakan sapa Bani Israil ala toba kodir ngatasi pira-pira kelas hatta kang beda-beda. Minhum mayyulatu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran wa minhum mayyulatu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran wa minhum mayyulatu mu'minan. Ala ilingo inal ghadab jamratun niku wawa utawa geni tawak kodha kang sangka kata tawak kodha ing ditae kang singgal kang murah apa jamrah video fi asam ala tarona ila jamrati ainihi maring napa matane utawa telenge mripat lorone wong wantifahi audajihi lan mlempoe napa jenenge otot gulune wong Faiza wajada mongko nalikane metu isa wa ahadikum si al-midalik fal ardo mongko parko ning bumi kon lugu sampai ngadeg dadi lungguh. Ala ilingo ina khaira rijali man wong kana berarti al-ghadab sari arida sing angel muring-muring sari arida gampang rida. Liwas sari rijal mangkana sari al-ghadab gampang emosi berarti arida angel longgare angel padang yatin berarti arida. Faida kana rajul berarti al-ghadab berarti al-fa'i wa sari al-ghadab. Angel muring-muringe angel baleknone lan cepet muring-muring wasari al-fa'i fa inna habiya mengko sak temene iki lakos lalu dia tuan keselamatan itu yaitu urusannya dia ala khairul jad
Mungkin kalau terang, utai api-api pedagang man wong hasanah kang api sapa man hasanal qadha sing api oleh nyelesaikno masalah hasanat tolak api oleh tolak rezeki. Wasaro rijal wasaro tujar tela pedagang mangkana sayi al qadha sayi tolak. Faida kana mangkana alikane ana sapa ar-rasilu hasanal qadha sayi tolak au kana sayi al qadha hasanat tolak fa inna hadhihi. Mun kula terangaken iki Mas. Niki mulai ngajeng wa akhraj Ahmad iki. Bon kula terangkan Bismillahirrahmanirrahim. Saat ini bulan juga dari. Kalau ini menmatur, kok ini setengah tawalan. Jadi kalau mau kitab ini kitab Hayatus Sahabat. Kitab ini itu ditulis oleh mutakhirin. Sekitar tahun 1333. Terus ya baru kemarin angkatannya saya Mahfud At-Turmusi, angkatannya Hasan An-Nadiyah baru kemarin. Sebab itu bentuk kitab Hayatus Sahabat itu hanya bentuk riwayat. Misalnya yang memiliki wa akhraj Ahmad. Jadi dia merujuk sama kitab-kitab yang muktabar. Kasus riwayat sinten Ahmad bin Hanbal. Ini rumah tenan. Kula janji teng pangeran, kula ini pancen janji jambak teng pangeran, wae pas kula teng Mekah sudah kitab. Kula tugas kitab ini karena kitab ini dipakai oleh guru-guru saya. Termasuk kula pas teng Mekah ngaji kalian putrane Sayyid Muhammad ngaji kitab ini Hayatus Sahabat. Kitab ini 3 jilid ya. 3 jilid pertama tentang wasaya Rasulullah mulai sejarah dakwah antos Fathu Mekah. Tarikh kedua tentang sahabatnya Nabi Al-Mustadin. Terus tarikh ketiga tentang khutubatun Nabi, khutbah-khutbahnya Nabi, mawaidul Nabi. Ya. Ini pas kula tindak mriki niku kemis kula waca tentang Mau'izatul Umar kalian Ali. Sakniki Ahad niki mau ikut Nabi ya, tentang nasihat-nasihat Nabi. Jadi yang ketiga itu kumpulan mawa ikut Nabi nasihatnya. Ini termasuk karena kitab ini kitab menukil dari marojek yang mutabar dan beliau sebagai seorang ulama jujur secara riwayat kata sini wa akhraj Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujanab si. Jadi artinya bisa dipertanggungjawabkan. Terus terakhir ditakhrij secara akademik wa akhrajahu aidan Muslim wa Nasa'i kaza fi tafsir li Nawawi kasir. Ini secara otoritas ilmiah berarti akurat ya, karena riwayat yang dipakai diriwayatkan Ahmad dan diakui oleh Imam Muslim, Imam Nasa'i dan oleh mutaakhirin didokumentasi oleh Ibnu Nawawi kasir. Jadi walhasil ini meyakinkan cara teori akademik Nawawi meyakinkan. Isi dari riwayat itu adalah hadis inna rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltum. Ini rumah tenan ya. Allah ngutus aku dari Kanjeng Nabi supaya mengajarkan kamu atas apa yang kamu tidak tahu. Ya itu lucunya dawuh Nabi kalau maknanya halal. Setiap harta yang saya kasihkan sama hamba-hambaku, kata Allah itu tak halal. Jadi kok tenan. Iku nak wong alim sensitif, wong alim sosial lagi. Ora wong alim sing medhit sing uper, wong alim napa? Sosial. Ana wong alim arah sosial ora iso ngalim. Mergo mesti sesat. Napa? Sesat. Dunia sing tak kekno kawulaku, iku tak halal no. Ana kata istilah tak halal no, ora kok halal alami, tapi tak halal. Iki rumono tenan. Nak cara Mu'tazilah, ketika aku tuku mobil, duwe mobil, nganggo mobil itu halal. Nak cara ahli sunnah boten. Pokoke dunia kabeh ning dunya niku haram terus. Sampai ana otoritas kok pangeran, Allah ndarani niku napa? Halal. Niku ngono tenan. Mulane halalun itu cara kula master di makna maf'ul di halalno. Niku ngono tenan. Kula nu gak ada pengalaman sosial ya. Saya itu baca ribuan hadis. Niku nabi nak dawuh kula wingi pas ngaji kemis kondo. Dunya meluas sing mbok akati syarat, aku gak mungkin halal tanpa dihalalo pengiran. Kula ge kemis nyontokno kados sumur. Ngendikane Nabi annaru mustariku nabi salasatin. Manusia itu istirah. Berposisi sama, berderajat sama dalam masalah satu filmah, masalah nomor air. Kalau nyontohnya ngeten ya. Sumur itu misalnya saya punya uang, tuku sumur tenggene Ruhin 10 meter persegi, 10 juta. Secara syariat nasional maupun syariat agama itu milik saya, 10 meter persegi. Dan ketika saya bikin sumur, maka sumur saya. Berarti air yang di situ yang paling berhak saya. Ini dalam hukum yang kelihatan mata. Tapi kenapa Nabi tetap bilang kalau urusan air tetap milik semua orang?
Sausé jenengan penggaling nggih ngoten. Bener pangeran halale banyu ning kono mergo otoritate pangeran darani banyu ku halal kanggo sampean. Lah kenapa demikian ya? Secara teori geologi maupun teori manapun, air yang sekarang di sumur kamu itu tidak ada jaminan bahwa air itu hanya dari seputar 10 meter di tanah kamu. Bisa berkilo-kilometer dari seputar tanah kamu. Lalu itu tujuh-tujuh WM ya jalan. Iso wae tanah ning gonem iku mau singgahan air tapi asli airnya kok tanah Pak Fuad, tanah Ruhin. Paham ya? Iku ketok halal dunya kudu gantung izine Allah. Kamu tidak bisa karena mesti terkait. Podo kowe ngongkon santri kok Ruhin iki tak ngongkon yo nurut, mlayu ngalem itu nurut. Tapi sane nurute Ruhin kan mergo wis motor kadang utangan, sing utangi rong ikhlas misan. Paham ya? Dene kelar maya aku mergo kelar mangan. Kelar mangan santri mergo dicacaki walimu. Ora iso gantungku ngongkon santri halal mergo bocahe gelem lah nak tanpa dikirim wong tuane monolong lae. Rugen iso maya aku nak ana sing utani sudah motor ya ora iso. Sebab itu untuk halal saja butuh otoritas dihalalkan. Ini kearifan apa? Halal itu butuh di. Tidak bisa kita halal sendiri karena menyangkut haknya orang tua. Pemerintah dipangan SBY, pangan JK, malah karuan duit rakyat, pangan DPR malah bulan mana itu. Untuk halal nunggu kinerjanya sesuai fasilitas. Kayak aku loh halalnya gampang, untuk sidik ngamale akeh, itu halalnya gampang. Lho kan kalau niku seneng, nyai rapati keramat itu seneng, jadi ngamale akeh, untuk apa? Sidik, itu enak rondo niku enak. Mulane kula tak latih urip dhewean tak latih, jadi halalnya itu gampang. Lho kula biasa ngomongnya tentang wali murid, nak dosowan kula pas saleh bapak. Nah, hormat kula sedengan mawon. Jadi kula ngamale kathah tak tintuke napa? Jadi ora pati nyerempet napa? Haram. Jadi. Sebab ini kula matur malih iki. Kula nu berkali-kali menyelesaikan sengketa tentang kampung kula, iki perkara sumur. Iya tadi kalau musim kemarau itu banyak sumur yang kering. Kemudian ada sumur milik orang tertentu yang airnya melimpah. Kalau orang lain pakai kadang geger, kalau kadang di zaman Nabi itu khusus air itu milik bersama. Bahwa yang punya tanah lebih punya otoritas itu iya karena punya tanah. Tapi air itu kan bisa mengalir dari mana saja. Sumbernya dari tanah siapa saja. Sebab itu Nabi dawuh untuk air itu milik orang banyak. Ya, milik orang apa? Banyak. Termasuk wal usbi wal kalak. Termasuk hutan. Kalak terusan ini hutan. Wong kiai kuna maknane hutan bangunan. Mulane niki ben sampean eling ya. Dadi ngendikane pangeran hadis kutsi barang sing tak haram lo akan menjadi haram, barang sing tak halal lo akan menjadi halal. Kenapa butuh otoritas Tuhan sementara dalam hukum dunia tidak ada transaksi? Karena hakikatnya Tuhan lah yang atur ini semua. Umpama transaksi manusia bisa menghalalkan keharaman, kuwi demenan mbek lonte ra halal. Wong-wong wis oleh. Paham ya? Lebih dia kalau transaksi antar manusia cukup, dia demeni lonte, ngeloni lonte itu halal. Mereka transaksinya selesai, perdagangan ya selesai. Tapi sing duwe lonte, itu ngaramno, rupanya pengira. Paham ya? Ini tentang kalau orang sekuler kan bilang, lu sing duwe barangnya oleh ya halal wae, so sing duwe barangnya Lho makanya kula bolak-balik matur. Ulama kula niku orangnya modern, tapi kula niku dadi iling-ilingan ulama sing isih normal, isih orisinil. Ciri utama ulama itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Nah, sampai lu ketemu pangeran selamat itu sampai jadi ulama tergusur oleh hukum apa? Sosial. Terutama yang diciptakan hukum-hukum positif. Kalau menurut hukum positif, sebuah transaksi yang saling merestui, saling mengiyakan, ada MOU, maka halal. Berarti cara hukum positif, lanang mbek wedok ada transaksi jelas yang halal. Dan negara tidak boleh mengodak-adik, karena juga sama. Tapi hukum agama tidak bisa. Kalau itu bentuknya perzinaan, ya tetap Allah punya otoritas bilang haram. Maka kalau bolak-balik matur, kesalahannya kita kadang tergusur oleh hukum sosial.
Kalau bolak-balik matur kampanye, ulama atau semua orang Islam, orang mukmin itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kalau tergusur, iman itu nanti hilang. Iman nanti apa? Hilang. Ya misalnya kalau bolak-balik nyontok lama nak numpak bis atau numpak angkot aturan tulis. Kalau Anda ingin disegani, maka seganlah sama orang lain. Kalau ingin disopani, sopan sama orang lain. Allah dibuat. Sehingga kayak hukum disopani, sopan santun, interaksi sosial, jadi hukum apa? Padahal harusnya seperti dawe Nabi, maka na yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim jarahu fal yukrim lebahu. Bahwa kita mulyakno tangga karena perintah Allah, mulyakno tamu karena perintah Allah. Nak kadang-kadang tangga ujian kalau ya ora masalah urusan sampai pengiran ora ambek wong iku. Lan ini ngaji kemis kula crita niku kula bolan-balen crita ning ngaji kemis iki. Teng Ihya ana cerita Ahmad bin Hanbal diundang tanom. Ya Ahmad kum ila baiti, mbok dolan tenggen kula. Imam Ahmad rono. Barang ngarep mai dijuder dua gitu. Imam Ahmad balik. Barang balik celok meneh ya Ahmad kum ila baiti. Warane dijuder meneh. Balik meneh nganti ping 3. Ya santai Imam Ahmad. Ya asik kan. Jadi dalam takok, ya Ahmad, kenapa Anda tidak tersinggung? Kenapa Anda tidak marah? Ya Ahmad, lah kok ngamuk mbek kowe piye? Aku teko ning omah, ora kena celuan aku urusanku mbek pangeran ra mbek kowe. Pangeran ngutus aku apik mbek wong, aku ya seneng ae to nuruti perintahe pangeran. Aku ora tau diurusan mbek kowe. Lha kowe aku sing tak ngiyai mbek sampean. Jadi nek kowe ngantuk, cek kita kesek nek angop, aku ora diurusan mbek kowe. Aku mulang ya asik ae urusanku mbek pangeran. Pangeran ngutus wong alim kudu mulang. Ya aku asik ae. Nandru kecewa. Ya, sempret Mustafa untuk apa misalnya. Tapi urusanku ambek pengeran. Nganti tangga ki ngoten urusane mergo yuk milu billahi wal yaumil. Kita tergusur sama hukum sosial. Nganti tangga nak diati, ngeki berkat nak diberkati. Ya akhirnya kita kapitalis. Jadi paham kan ya aku ora tau diurusan mbek rogan mbek mus. Urusanku mbek pengeran. Dia nyaman urip ngoten merdeka kurun. Napa? Mana kalau nyai buat dewa sih kan, urusan ambek pangeran ya cewek. Aku ra urusan mbek kowe. Urusanku mbek napa? Pangeran ngutus aku apik mbek to. Yo wis aku yo piye asik ae. Mbek mbok cedar-cedar entek ana oleh cedar ya aku asik ae. Wong urusanku mbek napa? Nabi Muhammad nggih. Beliau dakwah disakiti, apa ya tidak merasa sakit. Beliau tak dakwah dihujat, mau dibunuh, diteror, dimapa-apakan seorang kajian Nabi. Dengan demikian saya melakukan perintah Allah dan aku untuk gajarannya Allah. Ini nyaman kajian Nabi. Mulanya istilah pangeran untuk kajian Nabi dan para sahabat disebut wa'udhu fi sabili. Mereka sakit karena demi aku dalam jalanku. Kan aku loro kan ora ati perkara gengsi, emosi, perkara dendam. Loro ati ra disenengi pangeran iki mlebu kulwu tu biru itu. Mata ya emosimu ya. Orang mlebu wa'udhu fi sabili. Alladzina amanu bersatu wa'udhu fi sabili wa qatalu bisa itu karena Allah kayak Nabi Muhammad mau diusir siapa Nabi ya santai ya enjoy ngerasa dalam perintah Allah. Coba kalau kamu sakit karena gengsi. Ija'al alladzina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliyah. Sale rokin aku kiai ini enggak dihormati. Wah, lara ati, kul mutu biwai. Paham, ini penting banget. Sebab itu orang-orang terutama orang Islam ya orang mukmin jangan tergusur iman kepada Allah itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kula nu sering ditakoki bojo kula, Gus kula nu kepengin panjenengan ngamuk kula sempurna. Kula ge sering salah, lha mau perkara apa? Ngaku rabi dikon pangeran, aku salah sabar sing ngongkon pangeran. Aku ora tau jurusan sak kowe. Kok ngapuk kamu piye? Ngaku untuk bojo ya wis syukur. Wong soal ana masalah aku sabar kok digajar pangeran. Engko ngempet emosi digajar pangeran. Wis ben. Yo ora tersinggung. Ora lho ngakoni pengeran tersinggung ora tersinggung biasa. Mana sama dengan syukur, bisa tak baptis. Lalu cara istilah pangeran itu baptis. Sibuk Allah, hormat asal minawa apa? Sibuk lagi guna mana nih dicelup itu cara bahasa nasionalis di apa? Di baptis. Mereka ayat itu turun ketika sahabat sudah takut ya Rasulullah kalau orang Nasrani itu kan punya air kuning untuk membaptis. Kenapa Islam tidak ada? Terus dari Quran
Kota Allah. Jadi ditafsir ya kota Allah bukan ahsanu minallahi napa? Nah, pembaptisan pertama adalah kita terbiasa menta'alluqkan, menggantungkan semua urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga hukum sosial yang berjalan ya variasi hidup saja. Kadang diuring-uring wong, disalah-salahin wong mau variasi, tapi itu tidak mengganggu kenyamanan kita hubungan dengan Allah. Hingga kita masuk kategori walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Nah, cara hikam lu sermen. Al mukmin yushiru sana ala wa min ayakuna li nafsihi dzakiran. Mukmin sejati mukmin sing sibuk muji pangeran, wali bakat awake dhewe. Ayo nek kowe emosi perkara tersinggung bakat pangeran tambah bakat awakmu. Kowe tersinggung lho bakat pangeran tambah bakat awakmu dhewe. Sampai. Jadi kowe nek diceder tangga, diceder apa ya? Umurane tangga perintah pangeran. Dene celuk tangga kok kecewa Gusti jenengan ngutus kula mbak teko gitu. Nah, kula biasa iki gedela biasa di tangga-tangga undangan. Wah, kal mboten barisa kula mboten buruk. Jadi sakniki itu undangan teng daerah kula bar magrib. Kena barisa kula mesti mboten teko. Bar magrib teko iki biasa anggere teko. Kadang sing di omah Gus mboten iku cang-cang dereng bibi. Ora kali kurang. Aku seneng. Kok saged seneng. Sampai dari pangeran apa sampai ke tangga sampai aku seneng. Sakniki dadi syariat. Nak sih ini ya nak ngomong eling pengiran ya enak cangkemmu. Gila ya kian santai. Tapi itu memang gitu. Kalau khasnya ulama itu melatih diri untuk menyepelekan haqaratud dunya. Mergo ngendikane kanjeng Nabi dunya iki la tajinu indawa dana habau. Sak suwiwine nyamuke mboten. Sale wong iku kudu pinter. Nek ora pinter agama kudu pinter ilmu umum. Delok bumi ra budi, delok manusa ra medeni. Saya kalau delok sistem tata surya tak galaksi, bumi asak nyamuk. Kena nyempel ana donya ora iso mergo ra hafal hadis lata dene dawa danahan apa? Tak ikutin. Cara pangeran donya kaya sak nyamuk. Misalnya kira paham hadis ini, cobalah paham secara sains. Bahwa menurut sistem tata surya, bumi itu planet paling kecil. Jika benar dunia kurang iso mlete. Di urusan dunia sepe. Ora, iki masalah mek tangga sini Kurtubi bingung ora karuan golek bolong musuhan mbek wong sitok kok golek iku yo oleh manusia. Jare wong mukmin kok di musuhan tangga sitok gegere gak. Ya iki padha cilik itu karena udah gegere gak. Cara aku nak sing kiai padha kiai tukaran sitok matur pangeran sitok matur pangeran ana sing dilapori padha kaya dame wae. Oh kira-kira sing dilapori ya apa? Gue kula nanti ditantang ngoten. Gus, jenenge ada wanita tenan misale kula jajal tak izin saya itu kamu kodho sapa? Iki kodho pangeran malah di siawer pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani kuwi nyembadani aku. Ke macara izin saya aku laporan ning pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani kuwi nyembadani aku. Karena aku mati sing mulang Quran ra ono, mati akeh. Paham ya? Jadi untuk halal itu keluar ngono. Sebab itu mazhabnya ahli sunnah, akal itu tidak berperan dalam menentukan halal dan haram. Juga tidak berperan dalam menentukan barang itu baik atau buruk. Mu'tazilah dalam hal ini yang kepleset. Karena Mu'tazilah percaya akal, kata Mu'tazilah akal itu bisa menentukan mana yang baik, mana yang buruk. Tapi kesalahan Mu'tazilah kayak hukum positif. Misalnya dalam transaksi jual beli. Tentu hukum positif mengatakan semua transaksi yang disetujui kedua belah pihak maka halal. Kalau demikian halnya gimana kalau kedua belah pihak itu urusan seks? Paham ya? Apa kamu halalkan karena punya barang tidak boleh? Malah menawarkan. Paham ya? Keliru sekali itu hukum begitu. Tetap otoritas tertinggi kagungan Allah Subhanahu wa taala. Kedua belah pihak setuju nak cara hukum Allah haram ya tetap napa? Sama seperti kedua belah pihak gak setuju, nak cara Allah halal, ya napa? Halal. Contohnya dalam fikih misalnya wali mujbir. Seorang bikron itu nggak boleh menentukan nasibnya dapat siapa. Walinya punya hak ijbar. Gitu. Fikih walinya punya hak napa? Ijbar. Berarti ketika ada ijbar si gadis ini kan nggak punya pilihannya sendiri. Tapi yang lanang pun halal ngeloni. Mergo dinikahkan oleh wali yang punya hak ijbar. Padahal bisa saja gadisnya tidak mau. Itu kan berarti dua belah pihak tidak mau, tapi tetap halal karena dalam hukum Allah dihalalkan, paham ya? Dalam konteks dikron sing
masih pakai wali napa? Mujbir. Banyak contoh-contoh yang menurut orangnya tidak halal tapi sah. Karena Allah telah merestui halal. Misalnya ghanimah. Fakulu mimma ghanimtum halal. Ghanimah tentu harta yang sing duwe ora oleh. Perang ora musuhan. Bareng kalah dunyane kita itu sing duwe ya ora oleh. Tapi sing duwe kan menungso, lha sing dari pangeran, tapi ora oleh Allah yo kok kabeh menangan. Pangeran ra kalah. Lho nggih to kok lima sing duwe itu ora. Mboten, tapi sing duwene duwe ri. Itu ya per. Napa? Per. Nah, mulane iki penting ora sampean takokno hadis ngene kok ibadat kulo malin lah hal ibadi napa? Halal. Jadi untuk halal butuh otoritas dari itu. Tuh, halalun itu dihalal. Mun kula terus naik. Wa inni khalaqtu ibadi hunafa lakum. Wa inna sayatin atathum fa'adallathum an dinihim. Ngendikane pangeran. Pada awalnya semua hamba-hambaku saya desain, saya ciptakan berkecenderungan baik. Ya hunafa itu berkecenderungan baik. Nah, kono maknane hale condong, maknane condong dari kecenderungan netral atau buruk menuju ke kecenderungan apa? Baik. Contoh paling gampang itu teng terminal, teng dalan-dalan. Mbok wong mabuk, mbok wong bar ngelonte, cek bar nyabu, ana wong kecelakaan tetep kepen nulung. Iku rasa santri lho. Ya, mbok wong bar ngelonte, bar nyabu, cek bar napa mawon, ana wong kecelakaan pikiran pertama kepengen napa? Nul. Ya karena desain awal semua manusia adalah berkecenderungan. Lama uang lanang seneng wong wedok, kecenderungan pertama ya ora merkosa, ya transaksi. Iku luwih apik timbang apa? Merkosa. Lho boten niki cerita. Jadi memang desain manusia itu berkecenderungan urusan apa saja. Amerika itu negara kapitalisme. Uni Soviet dikebut, negara-negara komunisme. Tapi mereka di PBB biasa rapat-rapat tentang kemanusiaan, nyumbang Ethiopia, nyumbang negara-negara yang terbelakang kena gempa kena. Apa mereka bertuan? Tidak. Tapi memang dasar manusia berkecenderungan baik. Yaitu negara ateisme, kapitalisme, tetap mereka rapat-rapatnya juga ke manusia. Ini kita nak pengiran sendiri. Jadi sing kepen apik ora santri tok, paham Mas? Lho iki tenan iki. Mangko wa inni khalaqtu ibadi hunafa napa? Semuanya. Pulang wonten napa? Pulang. Ya contoh gampang kasus itu dari negara-negara yang kapitalisme ateisme. Tapi mereka mudah sepakat untuk masalah kemanusiaan. Ya, misalnya nyumbang urusan gempa, urusan apa? Tsunami, urusan kemanusiaan mudah sepakat. Dan ya mereka nyata diimplementasikan, ya nyata benar-benar cair. Itu kan bukti bahwa mereka berkecenderungan padahal untung nyata. Iya, itu kan hanya pengeluaran saja, itu tidak ada kembaliannya. Ya karena itu tadi ketika Allah saya menciptakan hamba-hambaku semuanya berkecenderungan baik. Sama tak cerita ini Nabi Ibrahim itu untuk Sayyidah Hajar. Itu gara-gara Sayyidah Sarah diperkosa Raja Dolim. Diperkosa bolak-balik Rakasil. Terus merasa salah itu dihadiahi Siti Nabi Hajar. Padahal Raja Dolim. Tapi ketika dia ngerasa salah ngekei hadiah. Jadi itu dihadiahi hadiah Nabi Siti Nabi Hajar. Kata-kata riwayat yang kita tahu Allah terlihat di Siti Hajar itu hadiah. Begitu juga zaman Nabi. Wayar kabul ba'ira wal fimara wal farosah ba'dul muluki ilahi napa? Dulu raja-raja seputar Mekah, seputar Madinah yang tidak mau iman. Itu jarang sekali yang frontal ngelawan Nabi. Rata-rata kalau tidak iman sebagai bentuk mau kerjasama memberi hadiah. Ya, memberi apa? Nabi Sulaiman gengong. Bilqis itu rivalnya Sulaiman. Ketika disuruh iman, Bilqis mempertimbangkan diri. Tapi dalam peradaban internasional, cek lagi mempertimbangkan dirilah soal saling memberi hadiah, cara Jawa nggak kayak berkat, itu tetap jalan. Hingga ketika Bilqis belum menentukan iman, sudah kirim hadiah ke Nabi Sinten. Nabi Muhammad juga gitu, antar raja bahkan yang kafir-kafir dia sering, makanya hadis-hadis sering Nabi dapat hadiah harir, sutra. Padahal Nabi tidak pakai nama sutra.
Akhirnya dikasihkan sama perempuan. Itu kan bukti bahwa yang mulia dia itu rarap dur. Mereka pancen orang Muslim. Tapi ya diterima. Wa khimaran ba'dul muluki ilahi napa. Paham ya? Malah nih kiai sing gelem proposal tanah Muslim dalile Nabi dulu juga terima hadiah dari nan. Seneng deh, ana ngono catat. Oh, agar sing gaduh-gaduhan dhewe catat terus. Padha wong ngono. Kaya tenan. Lah kiai kalau kula kon golek dalil, ora tau kok kon golek apa? Dalil. Wah, utek ke Desember. Ora kalau untuk dikon golek apa? Dalil. Kaya. Tapi senine urip ning dunya. Ya kalau kula golek nang dari perintah pangeran mek tamu kok golek. Aku ora diurusan mek kowe. Aku ora diurusan apa? Itu kira rumus apa-apa mek kowe. Ya gak diurusan mek kowe. Baru ini cerita, maksudnya orang senang. Kalau tak ngawur-ngawurku jadi kita. Sopane musuh pak auramu, aura. Paham, ini penting kalau aturakan. Sampai Nabi dawuh, latas kami umati ala dolalah. Nilai-nilai. Tenggine usul fikih, ini kalau tak cerita usul fikih. Usul fikih itu satu induk yang kemudian melahirkan kitab sing jenenge ilmu fikih. Ilmu fikih itu namanya furu. Induknya bernama kitab usul fikih. Itu di usul fikih diceritakan. Kenapa ijtihad mayoritas diterima? Apa tidak mungkin mayoritas itu mayoritas yang salah? Jawabnya ulama-ulama, karena Nabi dawuh latat kami umati ala dola lasin. Tidak mungkin umatku itu bersepakat pada satu kebatilan. Ya betul itu. Manusia diciptakan itu kecenderungannya tidak mendukung kebatilan. Mbok wong paling tukang zina, nabi zina delik-delik. Wong Amerika ora free sex paling bebas. Presiden senator nak ngambung bojone di depan umum, ketok mesrane. Tapi nek selingkuh tetap delik. Iku nunjukno bahwa manusia itu hanya siap dengan kebaikan, tidak siap dengan keburu. Jadi itu Nabi yang nanti dawuh, ciri utama dosa apa? Wa karista ayat toli alaihin nas, mesti kowe seneng delik-delik. Oh, mana kowe santi nak selingkuh malah delik. Sering kok ora bener e. Wong SMS santai delik. Lho, boten iki cerita ilmiah. Lho niku Nabi dawuh detail, ciri utama dosa apa? Wa tarika ayat tali alaihin. Nah, kamu tidak suka dilihat manusia. Jadi sampean enggak khawatir. Enggak perlu khawatir buat DPR, buat sabling kabel. Orang ngarah di keputusan bahwa bangsa Indonesia wajib punya will, wajib bernarkoba, wajib pernah zina tidak apa. Buat semper DPR, buat syarat kabel lah. Iku orang ngarah di keputusan bangsa Indonesia harus setuju pornografi atau pornografi. Bahwa kiai-kiai berlebihan mengharamkan pornografi sampai diundangkan negara itu ya berlebihan. Wong negara kok tidak ngaji. Paham ya? Wong negara tidak ngaji. Urusan aurat dan tidak aurat kan urusan kiai. Wong negara kok tidak bakat napa? Aurat. Tapi nak nganti negara juga memaksakan diri pornografi harus diakui sebagai budaya gak ngarah. Wis dawuh Nabi latat dewe umat Allah. Bahwa tetap ana wong bloder, tetap ana behanan tok. Itu perilaku sosial. Tapi negara mana saja tidak ada mengesahkan. Mbok Swiss, mbok Amerika tidak akan mengesahkan itu. Kami, mereka latar kami umati ala dulu. Tidak akan ada kesepakatan menyangkut pro kemaksiatan. Amerika itu sekarang sekulernya paling bikin undang-undang semua pribadi berhak melakukan aktivitasnya tanpa halangan dari siapapun. Asal tidak mengandung unsur kriminal, pidana maupun perdata. Tidak akan ada bahasa ini. Semua pribadi atas nama efisiensi maka pakai celana pendek. Biar gak ngentekno pakai pakaian. Tidak akan. Makanya kiai-kiai tidak usah memaksakan pornografi itu diundangkan keantiannya oleh negara. Karena negara juga tidak akan bikin dukungannya pada pornografi dan porno. Itu pasti. Itu. Karena latar tamu umati ala. Begitu juga germo. Saya ini germo cek. Saya Indonesia germo kumpul no. Kan rapat. Rapat mereka tentu pertama adalah bagaimana cara eksistensi meneruskan piaraannya tanpa berhadapan-hadapan dengan polisi.
Artinya tidak pernah terlintas di otak mereka bagaimana mengegulkan bahwa bisnis kita legal. Wis roh nang niku ora mungkin legal. Lha iku bukti bahwa nurani mereka ngerti nek iku gak mungkin legal. Mergo wa inni khalaqtu ibadi hunafa. Karena kecenderungan manusia pasti berkecenderungan apa? Mulai ini harapan tertinggi bagi manusia. Lan ora perlu ana wong elek bodeng teman-teman. Kadang eleknya itu dalam satu hal. Dalam hal yang lain tetap baik. Mau cek lonte, cek bajingan, cek maling, roh kecelakaan kepinginnya nulung. Padahal lebar garam. Sama tak ceritani maling di Jakarta. Zaman kerusuhan Mei, zaman Pak Harto turun. Wonten maling saking Madura nyolong. Sebarang cocokan ya padha malingnya. Kamu dapat daging apa? Daging sapi. Oh, kamu babi haram. Dibalik dong. Kenapa nak sapi gak haram mencolongan? Mestinya ya poso haram. Paham gitu. Kamu dapat daging apa? Kalau saya dapat sapi, halal. Mulane maling ning Bantul, maling ning Jogja iku kabeh bermadzhab Syafi'i. Buktine ra ono wong kelangan babi, ora ono wong kelangan asu. Mergo sing halal iku wedhus. Mulane maling do nyolong wedhus. Mergo sing halal napa? Wedhus. Jadi nunjukno nak maling dia masih bermadzhab. Wah, ya. Dari apa maling wong elek, madhape tapi buktine ra gelem mangan daging asu. Paham ya? Maling iki menyisakan apa, Mat? Mereka iku wa inni khalaqtu ibadi apa? Hunafa. Tenan mboten guyon. Ya semua ngaji guyon lah penting di otoritas ilmiah. Maksudnya ada akurasi, tingkat akurasi napa? Nah, di bang sopan ra jelas kalau dia ingin navigator, mohon zaman akhir masya Allah, maksudnya piye ora jelas. Oh, yang akhir dari masya Allah, apa? Maksudnya piye ora? Ditongak tangi itu piye? Maksudnya apa? Cara kula ra jelas. Wong zaman akhir dunia rusak kabeh. Masya Allah, piye kan? Ora kula sering ketemu kayak gitu lugu. Lagi maksudnya itu sepundi, lagi lugu kesape ngamal apik wangel ra kabeh. Ya jinan sing kangelan kula buat tenang. Kangelane teng pundi? Misale jenengan kecewa be zaman sampean nang kamar istighfar iki dadi ngamal apik. Sampean kecewa be zaman kependandani dadi ngamal apik. Angele teng pundi ora angel blas. Mau sampean gremeng ngene iki perkara gedeng barang mungkar cara Allah ya apik. Menggeremengi barang mungkar ya ibadah. Berarti kalau lagi apik-apik. Aku lagi 16 sering keseparan. Kiai-kiai sepuh sering kelan kula. Wis seneng lucu nih, Mas. Kelan boten GR. Boten GR bener nggih boten. Seneng kiai-kiai sepuh tuan. Tuan bisa ayem. Dari hukum dadi gampang. Cara kula gampang kabeh donya. Wong sing duwe kok repot. Cara hikam kan gait tasbir fama koma biho iru kala tukimbihi maksa. Gait tasbir ora usah mikir dunya. Wong wis ana sing ngurus rupane pengen. Fama koma biho iru kala tukimbihi nafsa. Nek ana sing ngurus ki ya melok meh. Cara ilmu dhuwur terus kun muradan, wah takun muridan. Biar ilmu tak tekan diani. Paham ya? Jadi kita harus optimis sama SBY, sama Budiono, sama parlemen, sama Amerika, sama Uni Soviet. Pada dasarnya semua manusia itu tidak akan mengundangkan keburukan. Kalau perilaku keburukan ada, tapi tidak akan itu diundangkan. Paham ya? Global ini. Kalau mereka personal buruk, iya. Tapi tidak akan diundang. Banyak DPR tertangkap basah selingkuh. Tapi mereka tidak akan mengundangkan gimana selingkuh dimaklumi. Tidak akan, itu tidak akan. Paham ya? Buat negara. Tetap milih dulu ya. Padahal mereka pecinta selingkuh. Tapi tetap dulu. Mereka jauhi Nabi lah atas kami umati Allah. Umatku tidak akan bikin kesepakatan pada satu kesesatan. Buat negara. Mbona sampean gak ngarah apa ana konvensi maling piye supaya maling dilegalkan gak ngarah mun tak jamin.
Sampai kiamat boten nggak. Padahal biasa konsensi kiai supaya agar kiai diterima masyarakat doani, masih rata gol doani, ropat rapat doani. Tapi kenapa maling yang duit triliunan tidak berani konvensi maling supaya ngegulkan undang-undang kembalinya? Tidak akan. Berkodawe Nabi, wa inni khalaqtu ibadi napa kunafa. Ini hadis kanjeng Nabi riwayataken dawuh Allah sing disebut hadis napa? Pun ya tadi saiki sing kusmitan maca. Mun kula terus ini mun kula coba niku tok mawon. Saniki kula terus sing hadis kedua. Amma ba'du fa inna dunya qadiratun khulwatun. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun. Fattaqud dunya wattaqun nisa. Kula wa maknani ronda antik. Fattaqu mongko berlakulah takwa sira kabeh ad-dunya. Terus wattaqu lan berlaku takwa sira kabeh an-nisa. Dibabakan masalah perempuan. Iki ngaji ilmiah nih. Takwa itu kalau kadang-kadang kiai maknani itu wedi sira kabeh ing wong wedok. Wedi itu identik dengan menghindar. Padahal dalam bahasa yang sama diistilahkan takwa. Kan enggak mungkin maknani takwa menghindari Allah. Paham ya? Kalau ini salah secara bahasa. Kalau itakun nisa kan wedi wong wedok dengan arti menghindari, bagaimana dengan bahasa takwa? Apa yang menghindari Allah? Paham ya? Maka sama anak kita pun itu perlakukan secara takwa masalah perempuan. Hanya kita memperlakukan perempuan itu unsurnya takwa. Itu lo bolak-balik nyatakan. Kalau saya senang perempuan tak berzina, maka disuruh menikah. Nak wong soleh-soleh seneng wong wedok iso ramah di monggo ramah, sebenarnya harus selingkuh. Mergo nak wong wedok sing ngramai wong nakal-nakal, maka pro wong wedok sing duwe racun itu malah senenge wong nakal. Dan itu lebih riskan secara syariat. Mulane Nabi badhe wafat, itu hanya ngendikan An-Nisa. Ini kula badhe nerangno kata. Kula ngaji teng riwayatnya Ahmad, ngendikane Kanjeng Nabi asyu'mu fi salasa yang berpotensi buruk. Itu tidak termasuk al-mar'ah perempuan dan ad-daulah kekuasaan. Kula tak cerita. Ada seorang kiai, oleh ngenyak wong wedok umari fitnah. Wong wedok habalatus setan, taline setan. Wong itu ora ana bener. Dari santrine, berarti Pak Yai garwa setan. Pak Yai berarti garwa napa? Ku masalah wong wedok paling repot. Kulo bolak-balik matur. Wong wedok posisine netral. Misalnya ana rondo telus ning desa, dirabi wong nakal ya rakime nanggung wong nakal, anak turune iso nakal. Dirabi ruhin anak turune tukang ibadah. Ruhin ngakrapi SMS yo rawan fitnah. Gak diakrapi diakrapi wong nakal, engko yo nglairno wong nakal. Mulane masalah itu enggak ada ketentuan syariat persisnya dia enggak ada. Iya nak wali songo dhisik nakalan. Nakalane ngene. Wong wedok kan oleh dirabi atas nama wong wedok apik. Wali songo di bojo apik pirang-pirang. Atas nama nasab sing duwe nasab pirang-pirang. Misale kok kali Joko ya mantu Sunan sampai. Tapi dene yo ngakoni kitab-kitab ngladung wedok krana dakwah. Mulane agar wali songo di bojo putri cempo, padahal kok kambu. Lha masalahnya kitab poligami kan resiko. Jadi apa nglakoni papat kan gak iso. Tapi tak poligami saya betul. Tapi untuk sitok hilang sitok. Lah iya untuk poligami sing zaman akhir kan ngoten. Nak ngapi wong wedok sitok ibadah pemene loro, tapi pas loro kehilangan yang pertama. Gak dicapai wong loro tetep sitok. Berkape mengembangkan diri, kehilangan diri. Boten pancen masalah niki kula rungokno tenan iki. Masalah jabatan ki ngoten. Kula tak crito. Kiai Bisri Mustafa, abai Gus Mus niku nate Kiai Sarembang diundang niku nganakno sampro sing joget ta itu. Niki sing crito kula Gus Mus. Kiai Maimun termasuk kiai yang biasa ada acara sampro wong itu. Dan banyak kiai yang anti masalah sampro wong itu. Bapak kula termasuk sing ora anti ora iya. Karena ya memang repot. Bapak nate jauh teng kula. Saya itu punya santri putri, sampai sekarang punya. Banyak yang dari masyarakat yang nggak mondok banyak. Itu kalau bingung tuh ngoten. Cawe itu nak ada kegiatan. Itu watak dasarnya zina. Bagaimana kalau aktivitas bikinan-bikinan orang nasional itu lebih menarik kepada mereka daripada bikinan dia. Karena mereka ditekdir pengiran awama yunasau fil ya punya kecenderungan
berpaek, bertampil. Wah bingung. Kue darani koyok sulis haram sing ditembangno ya toibah ya toibah. Kue darani haram terus wong koyok sulis ra ono berarti sing ono mau inul tok ning iki. Misale kita takoki pangeran. Saiki ono sulis cara kowe haram mau itu tampil di depan umum. Saiki sing kok sulis ilangi, sing dadi mau inul ambek Dewi Persik. Lho boten kula pengakiai sosial mana sebenarnya. Sing maca iki ulama sosial. Dadi di perhitungan. Misale Mustafa kata pengiran, cara kowe tulis iki haram suci, wong wedok tampil di depan umum. Pola pitakrib apa? Pengiran dalile takrib. Pengiran. Oh, kiai dalile ra iso ora pengiran. Kejadiannya pasti begitu. Saat lagu religius beket. Misalnya ini sing kasus nyata yang di depan umum. Ini cara ilmu hadis tidak apa-apa, orang termasuk ngerasani. Opik sama Amanda diket oleh MUI. Sulit juga diket karena orang itu tampil di depan umum. Masalahnya fakta sosial yang muncul terjadi Persik. Paham ya? Atau inul. Tapi haram kan tetap haram. Iku jari gue tak jari pengiran. Misalnya apa? Takwaan. Haram tetap haram. Ya tanakan jari gue tak jari pengiran. Jari kula pokoknya nak ojo sampai dibangun tempat. Lah iki kita lakon. Lalu saran dekne oleh nglapatno kalimat thayyibah to. Misale tulis muni la ilaha illallah apa yo muni subhanallah bihamdi. Kula nu sering diskusi mek kiai-kiai sing alim sing aram. Kula saiki takok, Mbak. Wong sing lagi nglakoni haram, muni astagfirullah iku haram to. Ya apik, Gus. Lah saiki wong sing lagi haram, muni la ilaha oleh to ora? Ya oleh. Lah iya iku haram mergo tampil di depan umum, tapi kan ora haram saat mereka muni subhanallah. Ini kisahnya. Bagi setan atau lagi suatu sakak-sakak wong iki setan. Ini wae bagi sekuler dihormati ya kula tak perlu sering debat. Tapi iki kiye kumpul wis juga kula. Mergo jelas sekuler lah tapi ora wali itu tak udah. Dari sekuler wali wah mate nang ngono. Aku lho pede mawon. Ana ora percaya tak kok Kanjeng Nabi om ngono. Ajaran salah wis tak tantang ngono. Aku mikir ini ya demi Kanjeng. Nah, saya berani begini demi Rasulullah. Kita tidak punya energi. Ini kalau beda. Oke, misalnya Amanda karena cantik tapi di Bandung haram. Sulit haram. Tapi bagaimana Anda bisa mengharamkan seseorang melafazkan kalimat thayyibah? Ngomong saya kok dua diri menang. Itu talbi itu hak bil batil. Misalnya sebuah benar. Itu mencampur adukkan kebatilan dan bagaimana mungkin lafaz thayyibah dilafatkan seorang mukmin menjadi batil? Saya tak bedai. Opik dengan statusnya yang mukmin itu lebih kuat dibanding statusnya sekarang yang sedang pegang gitar. Sekarang saya tanya Pak Kiai, kalau orang pegang gitar itu kan namanya haram, tapi di hatinya dia ada iman. Masa orang yang di hatinya ada iman hanya berstatus haram? Berarti kamu hukumi juga sepihak. Kalau gitar yang dipegang tangan saja menjadi haram, kenapa iman yang di hati tidak kamu katakan halal? Boleh saya ngadil ngukumi itu, cuma delok tangan. Lupa ini, sama kalau kamu mengatakan haram karena pegang gitar, apa biasanya ada pegangan sama Allah wa Rasulullah? Nyatanya ingin nasrul Islam. Sama-sama yang dipegang, di hati mereka mahabbatullah wa Rasul. Maksudnya dia alim. Mana orang paham? Nah, terus kalau dengan berarti halal. Yo ora kowe ora garani halal, mau karir kanan ora trimo beli ngono. Aku ora garani halal, ora di haram ora trimo. Lah menangi kula penting kan. Kula nu ditetir pengiran apalane kata. Apalane napa? Mulane lebat dengan ngaji. Dari pengiran al halalu bayyinun wal haramu. Ini termasuk wonten hadis wa takataan asya rahmatal lakum fala tasalu. Pangeran mawon sing pangeran itu banyak hal yang didiamkan, ora tahu dibata kalam mbok bakat malah bingung ngene. Paham nggih? Mulane ning Quran ana ayat la tasalu an asya intub dalakum tasukum. Jangan tanya sesuatu yang kalau didiskusikan malah dadekno bi. Sing ngongkon bapak ngono ya to. Tugale ngeten mbah sampean batas wong si kiai mbek Cina diperdi. Diperdi kiai pulang ngaji, iso ngaji perkara napa, Mbah? Perkara mangan, tapi misale mangan kerja Cina, Mbah.
Lah kok bakat ngono ora ono iya Gus. Nang ngono ruwet kabeh. Lah iya kok wae aku mending lho lah iya nek misale nakal-nakalan dibakat, kiai wis dina penting di. Penting kiai sing mulang. Lah iso mulang perkara apa? Santri-santri iso ngaji perkara mangan. Lah tapi kesane mangan perkara kerja ning. Jadi barang ora perlu dibakat, ora usah di. Iku dawuhe pangeran nek kados iki wa takatana rahmatallahi fala tasalu. Jadi kadang hukum itu baik didiamkan, karena kalau dibakat ruwet. Ini kalau kita nyatani, ya sarang ngarap lo ali-alim. Wonten kaji rapati roh hukum nggak alim. Kita kok, ini kaji dia cerita kulo, ini ketemu kulo cerita. Pak jarak banyak. Situ mau nggak ali-alim. Dia ya seneng. Haram. Jadi ya isar. Nggak bagus. Buat kok ada tanggal sah. Pulang nggak ali-alim, sholat sah. Biasa, senang kurang aja. Senang kurang aja apa? Artinya itu mergo kula niku jenengan, karep kula mesti bagi itu benro. Nak haram lah itu ijek sang lakoni ke api. Padha wong sing saiki nyekel gitar ijek sang muni kalimat tol. Napa kuwi? Cangkem wae tau aku coba kecale. Lo agama biasa, ada paradok begitu memang biasa. Kue kelambenan padi gasapan dipakai sholat sah. Karena syarat agama di fikih hanya satrul aur. Orang syarat kudu kelambi gak gasapan. Karena orang sholat koruptor batal terus. Enggak bine gaji korup. Enggak ada kelambine SD. Sapa jenenge Mustafa barang iku. Bagian kampanye. Wah, tapi hasil khianat lah orang tidak